Украинан кхерамзаллин сервисо тӀеман зуламаш дарна юха а шеконашка эцна Кадыров Рамзан. ХӀинца бахьана даьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо украинхойн тӀеман йийсархошна кхерамаш тасарх. Билгалъяьлча, 2024-чу шеран гурахь республикехь дронаш дуьххьара тохар динчул тӀаьхьа дина дӀахьедарш. Цу хенахь Кадыровс омра дира Оьрсийчоьнан эскарера нохчийн къомах болчу командирашна Украинан салтий йийсаре богӀучу хенахь царна тӀе герз детта аьлла. Уничтожать и усилить борьбу. Масех де даьлча Нохчийчоьнан куьйгалхочо и омра юха ийцира, къинхетам бина ша аьлла. Амма бакъду, дукха хан ялале юха а кхерамаш тийса волавелира иза. Цо дӀахьедира, йийсархой дийна гӀагӀ санна лелор ду дронаш тӀелатар дечу хенахь аьлла. Оцу дӀахьедарийн буха тӀехь СБУ-но Кадыровга шеконаш кховдийра тӀеман йийсархошца къизаллаш лелорна. Дайте им хорошее оружие, чтобы они там защищали нашу республику. Это, конечно, политические заявления, а не... Бакъду, и политикан дӀахьедарш ду, юридикан дац. Доцца аьлча, оцу болу бахархошна кхел ян кхин бахьанаш оьшу. И кхидолу бахьанаш ду, уггар хьалха дуьненан юкъарчу бехказаман кхелан болх бу, цунах кхеташ хила деза вай. Царлахь ду иштта дӀахьедарш, нагахь санна уьш цхьана билгалчу практикица тӀеман йийсархошца къизаллаш лелорца доьзна делахь. Кхелехь тӀечӀагӀдина делахь, цунах кхин тӀе тоьшаллаш хир ду Кадыровна дуьхьал, Оьрсийчоьнан йолу агрессина дуьхьал. Суна хетарехь, тамаш бу-кх Оьрсийчохь и цхьана интересе делахь. Цул совнаха вайн ваьшна билгало а йина, тхоьгахь хьераяьлла политикан ши субъект ю ала йиш ю. Ва-м кхо стаг вара уьш, делахь а Путин цкъачунна кхетам чохь лоруш ву, Медведев, Кадыров. Вай кхин цхьа а юкъараллин политик вац, ткъа вуно хаалуш ду, Оьрсийчохь юкъараллин политик хилларг, нагахь санна юкъараллин политикаш шизофреница йоьзна истерикаш гойту Медведев я цаьрца догӀуш долу Кадыровн дӀахьедарш делахь. Либо соответствующее высказывание господина Кадырова. 2022 шеран эха Киево билгалдаьккхира, Нохчийчоьнан куьйгалхо Украинерчу тӀаман жигара юкъаозийна ву аьлла СБУ-н хаамашца. Оьрсийчоьно тӀом болийначу юккъехь Кадыровс ша кечамаш а беш, куьйгалла дора къаьстинчу операцина.